Arík sopé siro ngo gílenna aipé mépodung. So ngolukké boruam letak émna. So édémé ajjoko nolum léngkandung. Hello Mising réngam, appíng kumríksudung, ngo dung supak ukum sé, arokke siro ngo gílendung ajjoko arík sopé. So arík kídí sém ajjoko léngkan bipé, so boruam letak émdak. So adung appíng video sém kalík polai. Sé kato, kangkanopé boruam letak. Sapu sé ngolukké. So kangkanopé letak. So kapé katoji appíngé kangkela Mising réngama comment do jarur lubilangku. Odokké aru léngkanyé sé kutte sé. So odokké idé motor fitting danna mane asi muddak. Majuli sé kangkan kangkano dak, sé katok kapé jardun katok Mising réngama. So kangkela appíngé jarur comment do lubilangkuku. So aipé kapodak mane arík sopé siro ngo gílenna aipé mépodung. So ngolukké boruam letak émna. So édémé ajjoko nolum léngkandung. Odokké kapé katoji appíngé kangkela jarur comment do lubilangku Mising réngama. Aipé aidung, mane aipé jardung, asi pala podongai noldung eikedin. So aipé pododém pala mane asidém pala mane aipé jardung. Odokké sé katok. Kangkané kapé jardun. Ain bulla. Wow. Kapo, kapo, amsok jarnam sém. Kangkela appíngé comment do jarur lubilangku. Bye bye, Mising réngam.